Héctor Herrera Cholo es una de esas figuras que no surgen tan fácilmente en el espectáculo. Recuerdo que mi papá era un gran admirador de su trabajo y nos llevaba al teatro. Y con los años me convertí en conductora de televisión y me sentí muy honrada cuando supe que don Héctor veía mi programa y más cuando me invitó a develizar la placa por las 100 representaciones de esta obra, Oh Diosos del Olimpo, en el Teatro Colón en el año 2004. Años más tarde me mandó a hablar para producir junto con Yasmín López su gran homenaje en el Teatro Mérida en el año 2007. Invitamos a algunos de sus amigos actores que vinieron a verlo por el gran cariño que le tenían. Estuvo Xavier López Chabelo, Eric del Castillo, el Caballo Rojas, que en paz descanse, Angélica Aragón, y muchos no pudieron estar por cuestiones de agenda, pero vi que le llamaban por teléfono. Luego hicimos lo mismo, pero con sus compañeros actores del ámbito local en el Teatro Daniel Ayala. Finalmente, él dirigió ambos eventos. Me pidió estar presente en el Auditorio Nacional para acompañar a Yasmín a recibir su premio Ariel, que más tarde también quiso compartir con el público en el Teatro Peón Contreras. E hicimos también un evento, recibió el premio Mi Vida en el teatro que otorga la UNESCO. Yo creo que me invitó en el último año de su vida para hacer algo así como una especie de gestora. Estaba algo limitado físicamente y eso hizo que yo lo conociera mucho más, aprender mucho en ese corto tiempo. Me decía cómo hacer las cosas y yo las hacía tal cual dictaba. Platiqué de muchas cosas que nunca imaginé que un gran artista como él pudiera compartirme. Por eso me atrevo a decir que ningún reconocimiento para él era más importante como el reconocimiento de su público. Me consta, lo vi, es difícil que haya otro como don Héctor Herrera Álvarez Cholo. Su nombre encierra mucho para los yucatecos por su enorme talento, por esa gran capacidad de saber hacer reír en el momento justo. De nosotros depende que esa gran figura de Yucatán permanezca. Juntos transformemos Yucatán. Gobierno del Estado.